Это если послезавтра. Нохчийчуьра вахархочуьнгара Вахаев Шахьабера тало а деш, ахча дӀадаккхарна шеко йолуш жоьпе озийна Москвара наркотикаш йохка-эцарца къийсам латточу декъан полисхо. Цуьнан цӀе ю Ширяев, хаам бо Кавказ.Реалино. Кху шарахь чиллан баттахь 383 эзар долларх 30 миллион сом хийцина цӀа воьдучу мила ву ца хуучу стага тӀелатар а дина, и ахча дӀадаьккхинера Вахаевгара, яздо База телеграм-канало. Москварчу полисхойн аьтто баьлла и зулам динарг къасто. Нохчочун машен чохь йиллина Жучок волу гӀирс карийна. Цу тайпанчу гӀирсаца полисхоша тидам беш Ӏедал ду зуламхой хила мега аьлла шена хетачу нахана тӀехь. Уьш дӀахӀитточу говзанчан болх беш хилла Ширяев. Полисхочуьнца цхьаьна талламхоша дӀалаьцна Губанов фамили йолу Чоп олучу доларчу хадаран агенталлан белхахо а. Цкъа дуьххьара шена хууш хӀума дац бохуш дуьхьал ваьлла хилла иза. Амма тӀаьхьо цо дийцина шена Ширяев вевзаш волу диъ шо хиларх лаьцна. Губановс дийцарехь, полисхочо цуьнга дехар дина хилла, Вахаевн машен чу жучок йилла аьлла, нохчо велахь а, вацахь а, зуламхо хила мегаш ву аьлла. Ширяевс иштта тӀедожийна хилла Губановна и гӀирс чохь болу машенна тидам бан планшет эцар а. Ткъа талор динчул тӀаьхьа планшет дӀа а яйий, цхьана ханна гӀалара дӀагӀо аьлла хилла Ширяевс цуьнга. Ша лаьтташ Ширяевс дӀахьедира, GPS-трекер олу гӀирс ша Вахаевн машен чу биллинера, белхан накъосташка дехар а дина аьлла. Цо чӀагӀдо, ша зулам ца дина, шена бинарг тешнабехк бу бохуш. Таллам дӀабоьдуш бу.